Jotono no phung kaham. Onek din ni yagulo tini live o phaimani. Live o phaimani main reason hwnkhe chwng nukha sara Tripura o no kwbangma watwi bamani bagwi flood wngkha, twi torkha, landslide wngkha, ha kuwagwi kwbangma lukurokno thwikha. Tabuk sujora twi chini government report o 31 jona thwikha o watwi tei ha kuwakmani bagwi tei twi tormani bagwi. Tei o jaga chwng nukjakha sara Tripura o no je o flood no twiwi jotono janjani contribution hai khe ba janjani muchungtwi chwng chubalaikha. Obo CM relief fund rogo rang rwlaikha, CEM relief fund rogo rang rwlaikha, chwng abo nugwi tongo. Chwngbo luku adong wngwi chwng CEM no tei CM no chwng joto chini je salary ni hoite chwng beton mamani hoite abono chwng rinani bagwi ready. Tei tabuk chwng nugo je Tripura hasteo jotono janjani government ni facilities hoite CM wngthung, nini MP wngthung, MLA, minister jotono janjani je sorkari babe chubachu khaimani, SDM hoite chubamung khaimani abo jotono khai tongo. Phiyaba chwng kaisa unique nukjakha, jeta uncommon, chini Maharaja, chini Bubagra, je bini pocket hoite jara thwinai rok no bini nijini baithangni pocket hoite bo protek family no 50,000 rang rinai, abo norok jotono sai mano. Tei miya bo koyekta jaga thangwi chwng ribo kaboka Maharaj bai thangwi tini bo rinai. Hwnkhe chwng omono chwngni Bubagrano chwng bolai, ma bolaio. Tangwi ma bolai hwnkhe joto CM thung, EM thung, Chief Minister wngthung, baki minister wngthung, MP wngthung, crore rok rang rimani nugo, kintu abo jotono government ni rang, mane jonogonni rang si. Kintu kebo o jaga o nijini pocket ni hoite Maharaj hai khe kebo rinai kwrwi, abo chwng srai srai nugwi tongo. Abono karwibo Maharaj ek loge 10 lokho taka bini pocket ni rang lukurokni bagwi chwng rimabo nugwi tongo. Hwnkhe chwng chini Bubagrano, chini Maharaj no bolaiya khe sabo bolaina ba. Aboni bagwino joto lukurokno koinani muchungo je phaidi chwng chini Bubagrani naharmungo, chini Bubagrani thansao chwng ma tonglainai, chini Bubagrani uansukmani belai kheno kubui, chini lukurokno bo kha bai hamjagwino tini o samungrok chwng khai tongmani chwng nugo. Abono bagwi chwng jotono Maharajno hambai, ang personally bo Bubagrano hambai ma yapharo je omo hai khe kha kuar bai khaiwi bini personal ni je rang, je rangno bo kubuni jagao swbai mankhamu, phiyaba bo tini chini lukurok jara thwinai family no bini pocket hoite je 50,000, 50,000 khe rang rinai hinmani, aboni bagwi bo Maharajno paiphlaiya, paiphlaiya hambai ma rio. Tei joto lukurokno bo chwng koinai chini Bubagrani naharmungo thansao tongnani bagwi. Hambai, khulumbai.